salam mekruban doğanlar, giyit şey çarşı edigilleşler, öyünü de sağlık, ömrünü bereket, kadırdan tomaşasılar. Dünya Türkmenlörlünün Türkmenim kanalına ki iyil ünmekbitli öğdara fikir alışık sökutdöşlüğün novatla ki sanna başlayan. Yeni bugünkü sökutdöşümüz sunnutçu aktivist Karacoğlan Türkmen. Garaz oğlan Türkmen, Dünya Türkmenlörnün Türkmenim kanalına hoş gelin. Hoş gördük, salam aleyküm Devlet Bayhan, salam aleyküm eziz ildeşler, salam an oturan mısınız? Türkmenin yağıtı gelecek uçiyin ediyen işlerinde rovaşlı garzu ediyen, gepleşe çağırdığınız uçiyin salam. Bile elkanın garaz oğlan Türkmen, inha garaz oğlan Türkmen, son kuhunlörnün Aktual temalan birem, daşary urt pasporda şu daşary urtlarda möhkledi toron zagran pasportla wagtla inşa möhkledini uzaltmak bilen maglumatlar edilen gurrunglar maglumatlar ina şu 2-nji iýunda Türkmenistan'da ki neutral Türkmenistan yani bir taraf Türkmenistan Kariyedinde Türkmenistan'ın prezidentinin şu zagran pasport bilen bağlanışıklığı. mökledinin uzoldurma ulen bağlanışıklı düzgünün üt gödülyanın varada karar çıkaranlığı kavar verili. Meselen Kronika Turkmenistan neşirinin sahip batından bizim yali o beyleki illesinemiz yali bütün dünyadaki Turkmenistan ile gılıklanan adamlar yali tanış olur. Inni, sen fikirin şu karar bilen bağlanışıklı. Sen neye pikir ediyem? Nihai düşünyen şu karara ya da şu karara nihai li düşünmeli garaz olun, garaz olundu. Beýerde gatyg en bir waka bolup ýerde şu migratsiya haýynda kanunu bar Türkmenistan'ın şu 29-nji maddasynyň 6-njy bölümüne üýtgetmek ýerizlipdir, ýa yani, kanun esasında Türkmenistan'ın prezidentinin kararına layıklıkta uzuldulayanlığı hakkında. Katı genz zat var beğerdi. Şu kanunun yani 29. maddanın 3. bölümünde halka gerekli zat Şotay'da dur. Şotay'da yazılı yani daşa Yurt Türkmenistan'ın rayatları diplomatik konsul, konsulluklarda yani ilçi hanalarda özlerinin e, pasport problemlerini yani pasport uzaltmak işlerini, pasport tezlemek işlerini geçirip biler diyen madde var şu yerde. Şol daşar yurtta elbette e, pasportının pasportunun e, mökleti kutoryan olsa, şunu uzaltmak işleri yoksa teze pasport almak işlerini e, şol daşar yurtlarda yerini yetirip bilendi hakkında Garavelen AK kanunun önüne kanunda yazılan yeri var şu. an Elbette bu e, işler geçirilen vaatında yani e, şu pasaport almak meselesi, taze pasaport almak meselesi hakkında işler e, geçirilen vaatında şu biyometrik adamın el e, barmak izleri zatlar alınmak prosedürleri elbette şu diplomatik konsolosluklarda yani e, ilçhanalarda geçirilmeli e, esası pasport Türkmenistan'ın içinde Türkmenistan'ın migrasyon tarafından tayinlanıp yurt dışındaki rayatlara e, şu yankı ilç hanalarda deyip kanunda yazılan yeri var. İndi beğerde. Ne için? Şu 29. maddan cadılı Halk Bekvitli 3. bölümü yazılı Durka bu arada yankı 6. E, bölüme koşmaca şeklinde Türkmenistan'ın prezidentinin kararı bilen uzaltmak yani e, pasporda iki 2 yıllık möhlet bilen uzaltma vermek hakkında e, kanun çıktı. Bu öğren Esem şuna e, hükümet halka bir gowuluk etjek bolsa şu ütketmäniň girizilmäne gerek barmydy. Näme üçin şol e, 29-njy e, maddan 3 bölümünü şu işe goşsalar e, kanunda bolşyaly işletseler bolmazmydy? Bärde bir e, oyun oynalyp otyr. 2 yıllık möhletlen onu öz aramızda hazır e, pikir alışlık doğamında oyuna gin işleyen bakıp geçeriz nesip olsa şu e, iki yıl möhlet ne müşin berildi yani iki yıl e, menberde düşünüşüm boyunca pikir, ed 23. yıl açıl yani 2023. E, yıl açıl Türkmenistan'ın içinde bir e, kovu ütkeşiklikler bu şunun alamatı men e, <coughs> küşt, oyunu yani üçüncü göçüm diyen gepleşimde bundan ne yani şov ön aydıp geçiptim ne el oyunlar bol ne el göçümler edil ya yani son göç, göçüme yakın geldik yine şol, e, esasında şol göçüm EYM yuurdum içinde fundamenti şol vaatlar koyulan olsa hazır şol göçüm edildi dünya yüzüne de şol e, zatlar gör közül otayır bu 2 e, iki yıllık edilen oyun en tek şol e, bilen yurt e, adamları e, şu adamların protestlerini saklamak maksadı bilen adamları güymemek maksadı bilen edilen bu pasport oyunu bu eğer dövlet Halk üçin bir yaşlılık etçek olsa, bir adam halka karşı etçek olsa, onu yal etmeye hiç kaçan. Yankı konsolosluğa il çıkana, komandanı veriyor. Uzoldun diye pasaportlarını, iş e, yankı pasaport e, şol pasport uzaltmak işlerini geçirin yerinde diye. Kanunda esası bolmalısı şu. Yankı ol, e, göçüm edilenliğinin şahiyadan bol sana yakında e, Serdar Berdi Muhammedov Sankt Peterburg'a bir e, samite O yerde e, çıkışını gördüm de katkı inandırıcı e, yağdayı da şu an e, yurdun içinde halkın yağdayı kovu değil. E, İktisadı, sosyal krizis, dua medya, e, şol bar arada e, koronavirüs var. Yok diyeler ama bağır bu. bunu e, inkar etmek doğru değil. Sebebi konuşu yurtların hemmesinde e, şol e, helakçilik bulup duran vaktinde Türkmenistan'a geçmezliği hiç mümkün değil. Yani e, kebir nemelerde, çeşmelerde aydıldı. iş oldu, Türkiye'den baran rayiatlardan biri koronavirüsü çıktı. Şu zatlarım, e, şu keselin barlığını e, şayatlı edecek. Şu halkın cevir çekiyen dövründe, dine bir yurdun içindeki halk, de, yurdun daşındaki halk da e, şu at, e, perişan yağdaydı da, yani yetim yağdaydı. Dövlet hiçbir e, kolda vermeye, problemalar bilen öz e, yeke galdylar. Yani yurda gidip e, cenazasyna hiç bir zada gidip bilen yok. Berdi yo olan adamlar çıkarılmaya yurda problemi gatı köp. Şol zatlar e, yüz verip duran vaqtında devlet yankı e, Serdar Berdi Muhammedov şol samete gatnaşıp Aşgabat innovasyon Aşgabatın tezi Aşgabatın gurulyanlığı hakkında e, 4 mutluk mu, 5 mutluk hasabat bir otirde yankı samette. Bu eyyem e, hem meyyerde meselelerin çözülüp yuvaşlık bilen amala aşırılıp bariyandığının alamatını görürüz. Yani bir yerde e, edilip bilinecek zat yok. Yani halk islese, islemese bu göçüm edildi eyyem. Bundan kalanından yuvaşlık bilen vaat görkezler. Hem benimiz bu zatların şahiyatı olup barbotiriz. Yani gelecekteki bol, bolacak zatlarının şahiyatı oluruz inşallah. Ama şu e, pasport meselesi, dinler pasport meselesi değil, yakında şu e, viza kart meseleleri, master kart meseleleri de orta atıldı. Bu problem olarak çözülür nesip olsa. Studentlere, e, taliplere, yurt yurttaşındaki e, şu e, petiklenen yani blog edilen viza kartları, açılar olara şu ağzına damcı damdıran yağlı bir aylık e, ilk başta 500 veriyadiler şu çekmene. Adam paqa yurtdaşyna çıkan wagtda şu näçe wagtlap pul taşlaya kartına şonu bir çıkararın, peyda peýda ederin özüme diýip şu gara wazyr nurxy şu 3 yarmyndan goýýady şu yurtdaşynda dollara örüp yurdun içine giren soň bazarda bazar nurxy bolan satyp şu tapawdyna biraz peýda gazanjak bolýady adamlar. Öň şoňy aldy. Häzir adamlar yurtdaşynda galdy. O, olan içinde işli işlisen bar işsiz yörenen bar kösenip yörenen baş ol bank kartına inanıp yörenler yören bar şol kartlar bloklandı şol kartlarım nesip olsa yakında şu edilen taalaların kömegi bilen yurttaşındaki edilen hareketlerin kömegi bilen gahrman e, aktivistlerimizin hareketleri bilen nesip olsa şol kartlarım açılar bu e, Men şahsi öngden görýän e, görüşüm şeyle de bu zatlar elbette çözülür. Yani palajitil şekilde halka birazcık e, yankı aydış bir ölün ağzına su damdıran yağlı bir kovuluk bolar yöne bulam edili yankı e, şol iki yıllık pasport uzaltma peçat koyup meselesi yağlı bir zat. Tamam Karacaoğlan. Yo havarda da şeyle orada atma Karacaoğlan Türkmen. Şul işin ne hile amala asırılacak da bu arada. Hiç hile düşünürüş yok. Dine umumu düşünürüş yok. Hatay'da hakikaten hem onlar pasport bilen mühklüdü doğulun pasport bilen getip verilecek mi? Ya da şu pandemiye başlandan nere yana bir kilin sonku bir devamına, ya da sonku bir kilin doğamına e, sonku biometrik pasportunun mühklüdü bu kutar torunlara, bu torunlara, bu bir e, berilecek mi berilecek kömök e, e, mi bulam intak doğru belirtte Yunustayda yankı sol Türkmen sanülen iş çalışan bilirmenden fiyatı tinçilan bir üç çekken vardı va demek 2 yıl yollar yapıp Türkmen san yap demek bu 2 yılın içinde ne etmeli bu migrantlar ya migrantlar üçüncü näm ediljek bolýar? Näme üçin 2 ýyl 3 däl, 1 ýarym däl, 1 däl, 4 däl, 5 däl, näme üçin 2? Şu bir sen pikiriňe yani, gara bir näme tapmy, maany sapmy? Sen şu näme alba berýän garajowlan türkmen? Oň e, maany çykarmak kyn mesele del, berdi. Şol 2 ýyl berilen möhlet prezidentin şol parlamentde özüne ayrı orun bellep oturmagy geljekde Serdar Berdimuhammedowun tahta çıkarılmagy şol 2 ýylyň içinde şu çäri amala aşyrylýa Elbette. Belki de bir yıldan sonra yani e, kevir çeşmelerde şol 40 yaşına yetmegi ...yetmeyene yetmeğine karışılıyor değildi de şu 40 yaşında belki şuna karışılıyandır şu için berde kör olmaya gerek yok bu zatları bilmek düşünmek için çünkü yankı 40 yaşı doğulur EYM arenada ne açıvattan beri Serdar Berdi Muhammedov devlet siyasetçisi hükmünde dünya arenasına sürülüp yani görkezli botir yankı prezidentin e, yerini tutacak adam yal edip dünya gör közülüye bu. Tayinlanu otuyur. Bu halka da şeyle gör közülüye eyyem e, arada e, kebir sebeplere göre şol prezidentin suratını çıkarman gazette oğlun suratlarını çıkardılar. Bunlar hem mesem e, halkı köpçülüğü tayinlamak için edilyen çeyreler hem mesem bunu e, Ansat hiç muğa e, göz götürme kelleni e, katı köp e, işletmeye gerek yok. Bu zatlar görünüm atıyor da bir Şu e, iki yıl mökledem pasport meselesi. E, ilki bilene o iki yıl mökledin bahanası şu yollar nemeden açılmandur. Bahanası e, pandemiya, birinci bahana. Şu iki yılam e, kaçara kovara, kovara vakt diye de şu iki yılın içinde Türkmenistan'da elbette E, hekmet çalışığı yani e, miras düşer hükmünde atadan oğula geçirmek prosesi bolacaktır bu. Şimdi şu yerde burada soradım <laughs> Elia Karazoğlu'nun Türk'ü. Şu herdarın tağta çıkışına halkın simpatiyasını gollonu kazanlar mı şu edilyen dağıtlar? Şu e, köyüne paspordun mökredini uzoldup vermek onun belkem belli bir derecede yankı taşar yurttakılara pul e, kartlarına şu zatlar birazık e, goşa dayanlarına e, halkta bir serdara karşı şey, mi o serdara nemeleri e, şertler ya A, o demokratiyete de getir ya birleşen hapazisyanam getirdi yurdun içine ha demokratiyalaşya gün watarym ýolundan ýöreýä zat diýseler halk şuňa ananyp halkda üçinji diktatura garşy bir simpatiýa dörärmi sen pikirini? Döwlet ilki başda simpatiýa döräp biler sebäbi türklerde bir gowy gürrüň var da gelen gideni küýseder diýip. Şu adamlar Niyazfung döwründe şu Berdimuhammedowyň sahna çykandan soň şol Niyaz dövrünü katı küyse yerlerde. Bundan beterim. Şu Sovyet dövrünü küyse adamlar var. Şu sahnede hareket ediyenler var Sovyet. Bu evolüciyada bu yalı izle gidiş hiç kaçan bulmaya. Bu tarihte görülü veşilen zaten. Yani eser'e e, sayoz deyip arzu ediyen adamları men e, aitmak isteyen de yankı evolüciyada o yalı hiç kaçan izle gidişlik bulan değildir. O Utopya bir yani şu şol bir vakitte Turan hayalini görenler için şalon geldi. Olamutopya. Yani herdir ki dünya siyasetatının bu karşılık e, durumunda, dartkumlu durumda oya azatlara inanmamı özü bir Absurda dengeyle. İşlendik rejim çalışan vakit diyelim, has doğru olur mu diye. Biraz eğilşikler ediliye. Bu tarihten şu yere çeli gelini yazat. halkın simpatiyasını kazanmak için ediliye, yani koşutmalar ediliye. Emma, onun iz yanından katı kovu e, etmek, yani e, önküden beter kısıştırmaların geleceğine men inan yarın. Bu katı inandırıcı yarıdayı. Eğer edecek olsa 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 halkın simpatiyasını yani sövgüsünü kazanacak olsa halk üçün yazılan konstitusiyadaki kanunları işletseler şonun özü yeterlik. Bu kanunlar işlese hiç hili e, bolmasa yani halk Türkmen halkı eyyem 30 yılın içinde şun yalı bir e, eldekleştirildi. Yani e, kanunu yazıp eline versen şu kanunun bir harpından hem çıkmaz yalı derecede get, getirildi. Ama e, şu kanun halk için işleyen ok. Şu kanunu manlayına götürüp oğuşap aylanacak halk. Eger şu kanun işlese. Emma ýa onu, bu 3-nji diktatorlyga görýlen taýýarlyklar. Terdar Berdi Muhammedow ýal taýkaş karmak üçin edilen hilegarlykler. Öz himmetini şoňa göz ýetirip, şoňa düşünip bu halkyň bäkiýine däldir gözü ornup durýar, Hakika aktivistler <laughs> neyem etmez. Şun ulen şu unkut hukbetteşli u cemlete. Munun öngünü alıp bolar elbette. Sebebi halkın şu bolyan zatlara <laughs> ilki bilen akıl yetirmege gerek de. Şu berde Onu diyes, munu diyes, o tayik arza yazdık, bu tayik arza yazdık, bu bizim yenşimiz deyip şol e, internete yarcak volyan hareketler <laughs> var <laughs> bular nirelere arıza yazıyorlar. Şu gerek gerekmeyecek yerlere arıza yazıyorlar. Katı gen hatta. da şu halk için şu yeniliklerin edilmesi, e, kanunun yani pasaport meselelerinin, şu viza kart meselelerinin yani aittim ama şu yakında gol havar eşidirsiniz şu viza kart meselesinde de şuna da tayin olun değil, değil mi? şu zatlar yankı e, hareketleri ediyen yankı arıza yazıyançılar diyelim. Şu daşar yurttaki apazitse diyen hareketlerin apazitse ha değil mi? Şu öz aydışımda. Apazitse. Şu olan edyen ediyen aksiyalarına aksiyaları bilen bağlı yani. Çevreleri bilen. Şu olan halkın içinde avroyunu götürmek için buna e, ben yakında şu e, Muhammed Duyacağın videosunu göremem Şu videonun adını okudum da son ben dedim şunu dedim hazır ne mi diyeceğini aydıp bil dedim. Gün dedim videonu görmeden dedim. Bu dedim hazır ana başlar dedim. Bizim kahraman e, aktivistlerimizin hareketi neticesinde ana şunu ya, bol otir diktatör korku otir yeni ne mi ana pas, pasportlar verilip başlayacak adamlar öňe diýip gygyrjan bilýän de, hem adam her <laughs> bir hereketdäki aktivisti, lideri öwrenmäge hem wagt bir hem geçdi. Şu bir ýyl wagtyň içinde men seredi öwrenip oturdym da şu adamyň näme diýjegini bilýän, gaty gynandyrjy ýagdaýda şu bir zat şu baglamak, ýene-de şu aňry bilen baglamak kyn däldä bärdi. şu buların e, reytingini halkın içinde yani bulara olan avrayı götürmek için edilen halka karşı e, azıcık olsa da edilen edimler bul. Eğer hükümet halka yaşlılık edecek olsa 29. maddan 3. bölümünü işlederdi. On yağlı peçat koyup vereyim ben sana. 2 yıl gezi ver deyip aitmazdı. Aktivistler ne şu iki yılla karaşıp oturmalı mı? Nehm etmeli. O himme zat düzöl ya düzöl uğru dini ha inha pasportlar pat çalışıyalar e, ol aydışın yali pul koyup pul çekmek meselesinde de bera da kovuşos olu onno onu aktivist hareketlerini koymalı mı? Onu e, himme umidi serdara bağla Serdar demokratiyi getiriyor, apazisyanı yurdun içine alıyor, emmämiz ýurtda gidýäs gülala gullyk bolýar diýip şu ýalan propagandalara ynanyp dil baglap e, oturmalymy? Aktivistler elbetde hem mezady şu objektiv taýdan bolýan hereketleri näme üçin beýle bolup Şu analiz etmegi başarmaly da şu halk üçin aktivist diýilen adam esasan şu halk üçin göreşen adam bolmaly. Halkyň aladasyny edýän adam bolsa hakykatdan şu zatları analiz edip şu oyunların arkasında sonunun ceminin ne eli olacağını e, ...selcerip bilmeli adamlar da elbette bu iki yılın içinde oların hareketi toptan top, yangın hareketinin devam etmeleri zorur. Şu iki yıllık oyunun içinde kerv e, hareketler halkın içinde yanga aitdi maşol e, olan avrayını reytingini götürmek için edilen zatlar bu deyip bu ben görüşüm yani ben Epşkemden görünüyen zatlar diyelim. Elbette şu hadisla yurdun içinde düzelenden sonra düşül e, amala aşırılandan sonra e, yani koşadır nokta aydalarin e, demokratik hareketler yurdun içine girer. Birleşikler girer, hareketler girer. Yani e, o partiler belki yurdun içinde hareket et başlar. Emma bu zatlar halkın bəhvidine bolmaz. Men şu hakkında ayratin bir e, özüm pikirimi gepleşik tayyarlacak olu ot Bu şu tayda aydip geçe en de özüm yakhinda şu bolcak zatları e, görüşümü, karayşımı. Şu e, işleyen adamlar eskelçiliksiz partiyasi vilen, isle işte partiyasi vilen olsun, isle işte birleşi vilen olsun, dövletin içine girerler, partiyasini kurarlar, hereket ederler, Emma o lider diyenler şu halkı protestlara çağırıyorlar. Şu manipülasyon edenlerin men şol Türkmenistan'ın içinde yaşayacaktığına hiç inanmayarım. Sebebi bu adamlar eyyam daşarı yurtlarda özünün kökünü urdular. Bulan hem mezadı gowy. Bu Operasiya yani e, miras düşörlük operasyonu diyelim bu amala aşırılan yağdayında yankı aktivistleri bilen bile bu hareketler içerik girerler partiyasını kurarlar sözde kurular bu parti. Ama ön şol telekeçiler partiyası yine parti yurdun içindeki partiyalar yağlı bularım işlemez. Eğer Hong Kong edeni olsa yınlarlar şol önkü rejim berden rejim Yurt dışındaki diktatörlerini kurup elti pekümedin eline verirler onu. Aktivistleri partisi bilen bilelikte. O tayda hiç kimsesini çıkarıp bilmez. Bu lider diyenler hem şu yurdun içinde kalmayacağını ben ne keskiyetli şu vaktan. Olar yurdun içine girip çıkmağa, e, altında girip çıkmağa mümkinçilik alarlar, rayatlık alarlar. Sebebi olan şu operasyonu geçirmekte koşantıları öğren ulu olacaktır. Hem de e, bunlar özlerinin çemadancıklarını alarlar, sıyılan serpaylarını hem de yurtlarına kaydarlar, yine devam ederler. Bu, hazır ki şu halkın ayaklanmağı bilen, protestler bilen bar işin bolcak gelecek neticesi en son noktada ben görüşümden şunun yalı devlet. Ama e, hakikat uğrunda görüşen aktivistler yani şoları e, onlar özleri gülen vaktinde opozisya hücum edenler değil, görkez yerlerde senin de benim de şonga aldı yerler. Yani e, şu hakikat için e, bu zatların oyun bol yandığını görüp durandan sonra şu Türkmenin e, ertir için canımız yanandan sonra biz şu zatları aydı Aslında devlet adamların 200 yılını görenden sonra şu zatlar ya ay, da Ondan mı yok sebebi? Şu zatların oyun bulup durandığına bir e, hainlik bilen halk için edilen oyunduğunu ben gözüm yetenden sonra şunu aydı ot diyorum. Ben eyyen bilyen, şu e, bana da şu yurdun içine girmek ne ile olan yağdayında da eyyen ben giyir bilmeyen. Şu demokratiyan kakasını getir koysalarım şu taik. Düzelmeyen sebebi. Beğer de oyun oyun olu ot Şu bolcak zatların şu iki yılın içinde bolcak zatları şu. Yurdun içine girecek adam girer, e, yankı hekime çalışırlar, miras düşer yerine gelir. E, dünya köpçülüğünde elbette bu, bu taze uğurlara Türkmenistan gidip otir deyip bir şekilde elbette görkezilecektir. Siyasatta başka bir demokratik yola gidip otir isteyen yalı ama halk için bunun hiç hili peydası olmaz demokrat için asla yurdun içindeki halka da eğer şu e, aç göz gıyını yağdayı da bir iki halka iki halka un yağını vererler ununu vererler halk bizim halkımız sesini çıkarman sonra yine şun aldı, devam eder de ben görüşüm şunu yağlı öyle bu gıyınandırıcı yağdayı